Ini untuk baut-baut komponen yang di blok mesin, pompa oli, seal rumah seal crankshaft bagian belakang, dan itu untuk piston oil jetnya kita pasang terlebih dahulu. Untuk baut-bautnya seperti yang saya jelaskan di awal, saya bungkus pakai plastik dan saya kasih tanda. Kita lakukan pemasangan piston cooling jet. Jadi letaknya agak di dalam piston cooling jetnya.
pasangnya itu agak sulit. Sudah, keempatnya udah kita momen sekalian, udah aman. Jadi letak piston cooling jetnya itu ada di dalam, nggak begitu kelihatan. Tuh satu, itu yang nomor 4, nomor 3, kedua, dan juga yang ini nomor 1. Sudah kita momen sekalian. Selanjutnya kita tes dulu untuk pompa olinya sebelum kita pasang ke blok mesin.